Herkese merhabalar. Biz şimdi İzmit'e gidiyoruz. Orada birazcık gezeceğiz. Kahvaltı yapacağız. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. Şimdi yoldayız. Tekrardan merhaba. Biz böyle tepedeki çimenlik diye bir yere geldik. O tarafta birazcık ses var diye bu tarafa doğru geldim. Eşim oradan yine bir espri yapıyor. Şöyle size göstereyim. Şöyle güzel bir yer Sapanca Gölü'nün kenarında. Dediğim gibi adı tepedeki çimenlik. Burada gayet kahvaltı yapabilirsiniz. Çok güzel. Biz buradan Ormanya denen bir yer varmış. Arkadaşım Beyza'yla oraya geçeceğiz. Şöyle göstereyim size de. Burayı birazcık daha. Hobbit evlere mi gidelim? Tamam. Şimdi biz ormanın içinde yürüyoruz, birazcık kalabalık. Burada Hobbit evler varmış, hayvanlar varmış, oraya doğru gidiyoruz. Biz şöyle gitseydik ya. Hasan orası yolumuz üstü değil. Görmemiz gereken yer burada. Şöyle Hobbit evler var ama biraz çok kalabalık olduğu için biz biraz çekiniyoruz yaklaşmaya şu an. Şöyle. Aslında evler çok güzel. Orman, o Hobbit evlerin olduğu yerler çok doluydu. Hemen şöyle kısa bir şeyler çektik ve çıktık. Şimdi evet kaçtık gerçekten. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi Hayvanat Bahçesi'nin olduğu kısma gidiyoruz. Şöyle yürüyelim biraz. Hayvanların olduğu kısma geldik. Şöyle şurada bir sanırım alageyik, çok emin değilim. Şöyle göstereyim. İlerliyoruz. Şurada da atlar var. Biraz uzakta kalmışlar ama şöyle göstereyim. Bütün hayvanları böyle kısa kısa çekeceğim. Çünkü çok kalabalık olduğu için hani kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Devam edelim. Burası böyle başlangıç noktası, içine girdik. Bakalım buralarda ne hayvanlar varmış. İlerliyoruz.
Biz hayvanat bahçesinden çıktık, Ormanya'dan. Sonra yemek falan yedik. Şimdi burada Seka Park varmış. Oraya giriyoruz. Orayı da beraber gezelim. Ben çok severim. Palmiye köpeği. Ha, ben palmiye ağacım. 21'e onun bir daha özelleşmiş gibi düşün. Radyo Burası da Seka Park'ın içinde uçurtma tepesiymiş. Böyle uçurtma uçuruyorlar. Şöyle de sahil zaten kenarı. Bak adam uçuyor. şu da yeni uçuruyor. Evet. Çok güzel. Uçurtma çekiyorlar. Uçurtma diyor, alayım mı?